Smai, wneith trefetsi yma, mae wythnos codi ymwybyddiaeth awtistiaeth ar ei ffordd, ac mae pob un ohonom ni yn mynd i wneud ein rhan dros y rhai sydd mewn angen. Mae lot o bobl wedi cael eu hanfanteisio dros y flynyddoedd, yn enwedig yn yr oes yma gyda'r holl doriadau ag ati. Ond, mae ychydig ohonom sydd y syndrom Asperger yn straffaglu i berthyn at gymdeithas. Does dim lot o'r cyhoedd mas fyna sydd yn ymwybodol am sensitifrwyddau rheini a'r effaith maent yn cael ar ei bywydau o ddydd i ddydd. O bosib, dyna un rheswm pam mae yna rai sydd y syndrom Asperger sydd yn diffyg ennill swyddi oherwydd dydyn nhw ddim yn gallu mynegu eu hun mewn clobeliadau ag ati, ond nid ei bai nhw wedi hynny o gwbl. Defnyddiwch eich dychmygau am funud. Petai pawb yn y byd yn ymwybodol o symptomau awtistiaeth, syndrom Asperger neu unrhyw beth o gwbl, na fydd hynny'n gwneud y byd yn well. Mae arwyddion mas fyna fedrwn ni edrych mas amdanynt, ac os newch chi jyst stopio lle rydych chi ac agor eich clustiau yng nghehangach, gewch chi syndod o'r holl bethau fedrwch chi ddysgu. Jyst cofiwch, mae gan bawb ei ffyrdd ei hun o gyfathrebu, does neb yn berffaith, ac am ryw iaith sy'n eich cadw chi a fi a phawb i fynd. Dwi'n anffodus i gael diagnosis yn 15 oed. Oedd yn amlwg cyn hynny bod rhywbeth o'i le. Ches i ddim fy magu yn dda o gwbl, a phob tro oedd ni'n trial siarad gyda rhywun, oedd fy mam wastad yn dweud behafio fel pawb eraill, actio'n normal. Wel, hyd y gwela i, does dim fath beth a normal, a thydych chi ddim yn ffitio yn y byd yma drwy esgus i fod yn rhywbeth nad ydych chi. Rydyn ni i gyd yn ffitio drwy ymlacio a bod pwy rydyn ni. Felly, os newch chi jyst ennill ymwybyddiaeth o'r symptomau ag ati, efallai fydwch chi'n ddeall beth mae rai ohonom ni yn trial cyfathrebu. Ond, a fydder hwn ddim gael ei bwysleisio digon, mae'n rhaid i bawb gael amynedd. Efallai eich ymateb chi at hynny yw, wel, mae'n rhaid i bawb fod yn amyneddgar gyda fi hefyd, sydd yn wir, wrth gwrs, dim amheuaeth. Ond, jyst cofiwch, mae yna rai berson sydd y syndrom Asperger sydd jyst ddim yn gallu mynegu ei hun yn yr un ffordd ag y fedrwch chi. Ond beth sy'n bwysig i ni yn sicr ydy'n bod ni i gyd yn siarad o'r galon. Ac wedi dweud hynny, hoffwn rannu gyda chi fersiwn Gymreig sgwennes i o un o fy hoff ganeuon gan Bryan Adams, Straight from the Heart.